Police Report. Lalamis ng Sapa Idol Dennis, please come in. Yes, good morning, Idol Bernard. No kasano, iti kinalamiis, iti panyampuna. Customer ti kinalamiis, di pas pasamak, iti nagpatnag. Ngamin, simut pa iti kalman, nagpapang kada ito, kit aumpay, iti nayon tatang, di manong report. Manipod ti Ilocos Norte Police Provincial Office, kita nga sabayan, peaceful. Iti las 24 oras, iti reto sa adin, iti probinsya ti Ilocos Norte. Ngayon, no pwede kas tayo, Bernard, iti kaming iti polisya, kit nakalarto da, iti areas da, para palang karatoy nga agbaling apekto na iti probinsya ti Ilocos Norte. Sa dati itong iti wed of disturbance iti probinsya dagos ma-activate iti SAR group, iti PNP rescue team para palang iti badang dakara iti LGUs nga agresponde na dagitay mapasamak nga insidente iti kalamidad. Iti agdama kit nakatutok iti PNP para kada iti coastal barangay namang kita sa adin iti residente iti reto ilalabas ni Bagyo Bising iti Northern Luzon. Second ti PNP digitay rescue equipment ket naka-standby en kaso lang nga dayti agkasatbulan ti tulong iti reto nga daga sa panyampuna iti probinsya ti Ilocos Norte. Iti nagpatnag nakapasartemet Idol Bernard dati mapatupatok nga panagtudtudo medyo apnumet dati daram iti ruwar tayo dati pagurundanom tapos kasi kung usar nga pagsibog iti reto nga aldaw ngamita na pintas iti panyampuna nalawag nalulan ngim awan todo awan pay kiti unay ti anginan. Tamag pelang manipod ti PNP Idol Benny Salipio tatak Aramen.